Advocate Chinthong Hanse ingtang kring kachedan pidun pen lam thama mate case ke pabon doan ki joda prangji angring keklang. Kidamtang All Party Hills Leaders Conference thi hek pen APHLC asong pen Democratic Aron pen Karbiang long arlo kido inglong aswa khaya pharman ke jongwan kilong ji aphanan parta Article 244A pharman kachesong airset pungset Assam Police atum pen chateng khengdutsi Jasmet bang troxy APHLC asong japo Bikram Hanse Samson Teron Chesterfield Crow Nabakanta Kathar Kursing Timung Baliram Crow Thaneswarong Pharatum Hemkangsam Damnanglo Lasolong APHLC Central Committee Maipu Johnson Tika Thara Phansitami additional charge sheet Piponsi Kedamtang Wosik Niphai Kebarni Hamren Rong Supi Judicial Court long kechengsi kangsai Ajaime Dengpon PRC number 29/2023 Keroni Police Station case number 22/2023 under section 120/143/186/290/291/353 Indian Penal Code with section 3 of APDPP Act Arona Tengpen Ingsaipon Kumasia case ka investigate mah dia Rahman Khan alang li siwanglo alang li kaddo ka belam than lo adat alang li pan tum cross question ka judun ke alang li tumpen ili tumpan nang ka badhadun ko piar rizal ko pi posi tum reli dulong le ku itu mana ke kanun ko pine restriction duma pemilih ajudun lo ba ko pine 144A district administration pen ko pine 144A call duma mate pandemic situation duma covid som duma ko alang li thang kapete masih daga bangke alang li pen thang administration ahin pen thang order sonave je pine emergency situation ta ave la pen ke pandemic situation ta ave masih dak bangke only the issuing authority mana district administration head hadi deputy commissioner alang li phanda dak witness bipon ko lasi alang li phansi non witness inwet do igla on alang li statement si relay po je la sona situation duma ma teli tumno theklong lor lam mulake la so incident ka jeplang hotya pandemic ta ave emergency situation la son ta ave la pen ke ilitum unlawful assembly pinang kipu unji ke kumantulo ilitum mane against the administration jong si chedan bulote government hompoti thang ho to ba kumania hompoti tum kachara daim hang ke dam to la song ilitum thang ta thega manong li usipu haki tum an lage ilitum alam alang lilam ni lilam kali lage pini korlong ke bang haki tum an alang ni moyak la song ke abi usipu that means totally la hai kaddo we case bangke false case ilitum han nangi people आपको लगे डेमोक्रेसी विरोधी सी क्लेम लगे डेमोक्रेसी का कपिपु का काम सी ला गवर्नमेंट तो मंग बीजेपी सरकार तुम्हें क्लेम लगे lapen पे ड्यूटी तो मैं दोलो नहीं अथे माने लिटुम बांगे पीसफुल प्रोसेशन की दाम चोट ना लाके अंडर कॉन्स्टिट्यूशन अंडर आर्टिकल 19 अटेंग बेसिनी तो एक क्लेम लाके डेमोक्रेटिक कंट्री के दी lapen alang litum pulis ta nang toy dun si ta ni litum han nang ke rai dun ji aphan si hala tum pulis tum wang nangi nang ke theng je pan kali Hamren pen Daniel Inghi Karbiang long live